nyako no tsena mo tabeng e thapelo then ke go dila fase le ka mpala mo. Hallelujah. Amen. Kunya malakia wa mbedi. Temane nyane le somele toroje thaba. Taba ye nngwe ye li dirago shi. E thapisha aletare ya morena ka meogo. Lela le golola ka ge yena a se sana taba le dipego tša lena goba a di amogela. Le botsisa gore morena o reng a se sa di amogela. Ke ka lebaka la ge a tseba gore le be le sa botegele basadi ba le banyetšego le sa le masogana. Itšwe e be e le balekane ba lena ba itlilego ya ba basadi ba lena mola le ba kgolofetše gore le tla ba botegela. Ke boeletša verse 14. Di botšiša gore morena o reng a se sa di amogela. Ke ka baka la ge a tseba gore le be le sa botegele basadi ba le banyetšego le sa le masogana. Itšwe e be e le balekane ba lena ba itlilego ya ba basadi ba lena mola le ba kgolofetša gore le tla ba botegela. Gane modimo ga se a le kopanya la ba nama e tee le moya o tee. Se o be o se direla eng e be le gore le be le le bana ba e le go setšhaba sa modimo. Ka gona le hlokomeleng gore go se be le o tee mogare ga lena yo a sa botegelego mosadi wa gagwe yo a monyetšego e sa le lesogana. Hallelujah. Amen. Ke be ke no rata go bontšha fa gore ka nako e nngwe re na le go lla re modimo a go dithapelo tša rena ra ba ra tšea ke tša lefatshe wa go tša re ro botsitša gore na bophelo jwa ka bo eme jwang ka rena ke kgale ke rapela dithapelo tša ka ka ra di kwale mara mmale ya ke fa gore re tlhokomele ka gore modimo yena wa tseba. Halleluja. Gore ge le sa botegele basadi ba lena le ge le ka thapiša a letare ya modimo ka megogo modimo o tlo tafutiša lena ka polelo ya sejwalele kore a le bona mara a no ira gore nke ga le bone a lekwa mara a no riang gore a lekwe ka lebaka lang la mediro ya lena. Jwale ke ka fa bible ya modimo e rego le hlokomele gore go seke go ba le ka o tee mogare ga lena yo a sa botegelego mosadi wa go ya e monyetšego e sa le lesogana. Halleluja. Ga ke ruma mo pukong ya Mateo 7 ntšwila modimo le re marana Jesu a efa seswantšho a re go na le batho ba babedi ba itšego ba re ge ba aga dintlo tša bona ye mongwe a aga mo leswikeng ye mongwe a aga mo šabašabeng. Kua modimo e re ge go etla mafula ge ba ba agile mo leswikeng lentšwila modimo le re ntlo ya gago a senka ya phutlhama ka lebaka la re agilwe godimo ga motheo o tiilego mara ye agilego mo lešabašabeng ntlo ya gago e tšea dialwang ya tšea ke mafula. Then lena lenyalo la lena ge le ka lethea mo šabašabeng chances are ga o ka tla mafula a lefase le ka no feta le mafula mara ga le ka lethea mo godimo ga leswika le go morena Jesu. Oh!